telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleyküm ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Qaramanlar bizim aramızda. Beraberlikte bizim memleketimizni ögge çıqaramız. Sağ oluñız, dostlar! Bayram hayırlı olsun! Rusiye Devlet bayrağı künü qayd etilüviniñ arfesinde mukâfatlar darqatıldı. Qırım hanlarınıñ rezidentsiyası. Turistler çoq, olar saray bağçasında kezinip, divan salonınıñ içine kire bileler. Turistik kompleksniñ restavratsiyası ne vaqıt yekünlenecek? Serlevası ve urufatı üç kere deñişse bile, ana tilimizni deñiştirmegen neşir. Men kimerde aqşam ya da gece oturıp, ilham kele, men oturam, bir maqale yazıp başlayım. Daimiy rubrikamızda Yañı dünya gazetası baş muarririniñ yaşayışı ve icat yolu aqqında. Rusiye Federatsiyasınıñ Devlet bayrağı künü arfesinde Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov cumhuriyette yazlıq suv basuvlarınıñ aqibetleri yoq etilüvinde faal iştirak etkenleri medaller, teşekkürnameler ve fahriy yarlıqlarnen taqdirledi. Qurtarıcılar, aydavcılar, çilingerler, göñülliler, müendisler, bu qaramanlar felâketten qurtarmaq içün ellerinden kelgenine qadar tırıştılar. Prezidentniñ, devlet yolbaşçısınıñ avalesi boyunca sizge, siziñ emigiñiz içün, rusiyeli Qırım inkişafına isse qoşqanıñız içün, sizni mukâfatlamağa, sizge teşekkür sözlerini aytmağa isteymiz. Yahşı ki, barsız. Beraberlikte bizim memleketimizni ögge çıqaramız. Sağ oluñız, dostlar! Bayram hayırlı olsun! Bundan da ğayrı, bugün MVD, MÇS, Rospotrebnadzor ve Roszdravnadzor idareleriniñ 33 hadimini teşekkürnameler ve fahriy yarlıqlarnen taqdirlediler. Bizim territorial ve federal akimiyet organlarınıñ hadimlerini mukâfatlamaq er vaqıt pek hoş. Bizim devletimizniñ episi saalarda stabilligi bu insanlarğa bağlı, em tibbiyet, em uquq qorçalayıcı, em de havfsızlıq saaları. Zenaatdaşlarımınen beraber biz eñ yahşılardan yahşılarnı seçtik, olarnı büyük ürmet ile mukâfatladıq. Soñki yedi yıl devamında Krımteplokommunenergo müessisesinde avtomatizatsiya keçirilüvine bir milliard ruble ayırıldı. Kotelnâlar içün zemaneviy donatma ve kommunalşikler içün yañı tehnika satın alındı. Şimdi cumhuriyette sıcaqnen temin etüv sisteması eyileştirilüvi boyunca yañı leyha işlep çıqarıla. Kotelnâ donatmaları, kotelnâlar modernizatsiya etilecek. Bugünki künde yaramay alda olğan teplotrassalarnıñ büyük qısmı deñiştirilecek. Cumhuriyet şeerlerinde ve köylerinde de modernizatsiya devam ete. Bağçasaray rayonında cumhuriy ve federal programmalar boyunca hastahaneler, mektepler, medeniyet evleri qurula. Şimdi mebuslar sakinlerniñ epsi tekliflerini halq programmasına kirsettiler ve bunı epsini Devlet Duma saylavlarında taqdim etecekler. Rayonımızda bizde 19 klubnı tamir etmek kerek. Altısınıñ leyha smeta vesiqaları bar, olardan tek ekisi şimdilik çalışa. Bu, elbet, az. Bu yerde biz işlerni tezleştirmek içün nazirliknen çalışacamız. Menimce, bir yılda üç ve beş klub rayon içün yahşı sürat olur. Mengli Ekinci Geray Hannıñ dürbesi, Sarı-Güzel Acı Amam kompleksi, saray yanında özen boyları, restavratorlar Hanlar sarayı territoriyasında tarihiy obyektlerni ğayrıdan tiklemekni devam eteler. Bir tarafta işler devam etken vaqıt, digerleri ziyaretçiler içün açıq, olar içün mahsus turistik marşrut işlep çıqarıldı. Miqyaslı işlerge yaqın eki milliard ruble ayırıldı. Qırım hanlarınıñ sabıq rezidentsiyası nasıl deñişkeni aqqında Sultane Seytakayeva ikâye ete. Unikal tarihiy yer şimdilik turistler içün qapalı, rekonstruktsiya kete. Bağçanıñ uzaq köşesinde Mengli Eki Geray hannıñ dürbesi. Bu kolonnaları olğan sekiz haneli rotonda. Şimdi restavratorlar taşlarnı temizleyler. Birinci mizar on altıncı asırğa ait, bizim künlerimizgece 98 abide saqlanıldı. Biotsid malzemelernen çeşit griboklarğa ve bakteriyalarğa qarşı bir kere iyacladıq, soñ temizlegen soñ daa bir kere sürtecemiz. Bunen bir vaqıtta işler em de amam kompleksinde alıp barıla. Sarı Güzel bu hansaraynıñ eñ eski qurucılıqlarından biridir. Onıñ temeli binanıñ temelinen bir vaqıtta 1532 sene qoyulğan edi. Şimdi bu yerde dam deñiştirildi, divarlar sılana ve gipokaust isituv sisteması yañıdan tiklenile. Yer tübünden sıcaq ava kele edi. Gipokaust, bu mağa kibi bir şey. Anda yürgen ava episi odalarğa kelip yete edi. Bu yerde buvlanuv odası, diger yerde raatlanuv odası bar edi. Mına bu yerde Griboyedov raatlana edi. Restavratsion işler 2018-nci sene başlanğan edi, leyhanıñ fiyatı eki milliard rublege yaqın. Şimdi saraynıñ kirişinde qurucılar özen boylarını ve üç köpürni ğayrıdan tikleyler. Bu basamaqta taşlarnıñ tikişleri tegizlene. Bundan evel olar temizledi ve tolu şekilde evelki kibi yapıldı. Bunen birge özen topraq ve laydan temizlene, onıñ eki tarafı da alma taşınen qaviyleştire. Saraynı qapatmamaq içün bütün kompleks 16 obyektke paylaştırıldı. Hanlar asabalığını yavaş-yavaş tikleyler, bizim künlerimizge kelip yetken interyer ve eşyalarnıñ tışqı körünişini saqlap qalmaq pek müimdir. Restavratsion işler keçirilgenine baqmadan, Hansaray toqtamay musafirlerni qabul ete. Turistler çoq, olar saray bağçasında kezinip, divan salonınıñ içine kire bileler. Sankt-Peterburgten kelgen turist Natalya Sergeyeviçeva Hanlar sarayını üç yıl evelsi ziyaret etken edi. Bu sefer unikal qırımtatar mimarlığı abidesinen qızını tanıştıra. Bu yer özüne tarta. Bu yerde er şeyni körsek bile, canımız mında alıp kele. Çünki mındaki müitni unutmaq mümkün degil. Hanlarnıñ sabıq rezidentsiyasını, dünyada yekâne qırımtatar saray mimarlığınıñ nümünesi tolu şekilde 2022-nci seneniñ soñunda açılacaq. Sultane İstakayeva, Akim Bekirov, Millet içün, Bağçasaray. Beraberlikte cami qurayıq. Qurman rayonı Qara Asan köyüniñ musulmanları yañı cami qurucılığına yardım soraylar. Bu binanı da yarım yıl evelsi yerli sakinlerniñ paralarına tiklep başladılar. Amma bu işniñ başına çıqmaq içün yerlilerniñ paraları yetişmey. Mevzunı Alime Mustafayeva devam ete. Bu eñ balaban odası, mına bu yerde, bu qıbla tarafı, bunda inşallah imam turacaq namaznı ötkizgende. Ondan soñ mına bu köşede imamnıñ odası olacaq. Bu yerde er şey planlaştırıldı. Cami qurucılığına topraq damartasını din cemiyeti bir qaç yıl evel elde etken edi. Er şey yerli sakinlerniñ tırışuvlarınen yapıla. Kimerleri küç taraftan, digerleri maliye taraftan yardım eteler. Şimdi endi temel quruldı ve divarlar köterildi. Çaresi tapqan qurdıq bu binanı. Endi şimdi para, para, para soramağa, para qıdırmağa mecbur oldıq şimdi. Endi bütün musulmanlarğa biz muracaat etemiz, mına şunı para cıyamız, çette turmız, sayğılı cemaat. Çareñiz qadar, ne qadar isteseñiz da, çareñiz olğanına da qadar yardım soramağa isteymiz. 109 kvadrat metrlik bina 80 adamnı sığdıracaq. Köylüler tezden tuvğan yerni cami yaraştıracaq degen ümütnen yaşaylar. Çaqıl, qum, tsement ve kerpiçler, bu episi Qarasan camisiniñ qurulması içün malzemeler. Binanıñ tiklenilmesi tek yaqında başlandı. Amma kelecekte bu yerde böyle dülber cami olacaq. Yañı cami qurulğan vaqıt musulmanlar ibadetlerini bu mesken evde keçireler. Bismillahirrahmanirrahim. Amener-rasulu bima unzile ileyhi. Evniñ minaresini ta 1996 senesi qurğan ediler. Şimdi bu bina muşkül alda. Bu yerde tamir işlerini keçirmek kerek. Pencereler eski, divarlar çatlaq, isituv yoq. Şimdi remont etmeye endi bir yana nettik, o yana tırışırıq, yañı camiyi kötermeye. A, eki ayın içeri o qadar köterildi. Cemaat sağ olsun mana. Balalar, kenardan yardım da kele. Endi yardım etmeye insanlar olsa qoşulsunlar. Rustem Mezeferov er afta cuma namazlarına mında kele. Bizler qaç yıldan berli a bu camide namaz yapamız. Bu camide öyle neler bar, что kirmeye даже qorqalar adamlar. Ne içün deseñiz, camide stoykalar tura. O stoykalar bütün a bu potologı tuta. Camini qurmaq, bu büyük savaptır. İstegenler ekranlarıñızda körsetilgen nomerasına muracaat etip yardım ete bileler. Alime Mustafayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Qurman rayonı. Qırım sağlam yaşayış tarzını seçe. Keçken seneniñ iyül ayında memleketimizniñ prezidenti Vladimir Putin 2030 senegece sportnen oğraşqan rusiyelilerniñ sayısı 70 fayızğa yetmek kerekligi aqqında emir imzaladı. Cumhuriyetimizde bu saanıñ inkişafı birinci yerde turğan vazifelerinden biridir. Saq şeerinde, Aqmescit rayonınıñ Badana ve Mamut Sultan köylerinde üç beden terbiyeviy sağlamştıruv kompleks qurula. Yılnıñ soñunace Yaltada Avangard stadionınıñ miqyaslı rekonstruktsiyasını yekünlemege planlaştıralar. Yedi yıl devamında rusiyeli Qırımda biñlerce sport meydanı yerleştirildi. 30 yıl içinde Tavel köyünde Olimpik rezerv oquv yurtunıñ birinci rekonstruktsiyası yekünlendi. Aqmescitte cıyma ve klub taqımlarını azırcılar Krımsport adlı sportiv merkezniñ qurulması yekünlevge yaqın. Bizim sportçımız ise dünyada yahşı neticeler köstereler. Qırım boksçı Gleb Bakşı Tokioda olimpik mukâfat qazandı, Emin Seferşayev ise dünya kubogınıñ saibi ve yunan-roma küreşi boyunca Avropa çempionı oldı. Sport Qırım sakinleriniñ yaşayışını nasıl deñiştirilgeni aqqında bizim nevbetteki levhamız. Zemaneviy zallar ve meydanlar er bir köyde ve qasabadan qurula. Yedi yıl evelsi Qırımda sportiv obyektler sovet körünişini deñiştirip ve yavaş-yavaş 21-nci asırınıñ seviyesine çıqıp başladılar. Averbuhnıñ Hoşluq sport çeşitleri mektebiniñ qapıları açıldı, suv sport çeşitleri sarayı da tez qurula. Keçken seneniñ iyül ayında prezident Vladimir Putin emir imzaladı, oña binaen, 230 senegece sportnen oğraşqan rusiyelerniñ sayısı 70 fayızğa yetmek kerek. Ve bu yönelişte Qırım ögge adımlay. Qırımtatar milliy küreşine de büyük diqqat ayırıla, bu halq medeniyetiniñ üzülmez qısımdır. Qırımda Kazakov adına milliy küreş boyunca turnir yaşlarımız arasında pek rağbetli, anda dört maşna berile. Bu sebepten aytmaq ister edim ki, Qırımda bizde quşaqlar ile küreşüv yaşay ve biz onı inkişaf ettirecemiz. Er yıl qırımtatar pelvanı Camşit İsmatillayev yañı rekordlarğa irişe. O, teplohodlarnı, amfibiya uçaqlarını ve maşnalarnı yerinden köçüre bile. Ögde daa bir rekord, avgustnıñ 22 künü, Rusiye bayrağınıñ künü ve Aqmescit ava limanınıñ 85 yıllığı şerefine qırımlı batır 20 tonnalıq uçaqnı yerinden çekecek. Kaçestvo podgotovki izmenilось. Azırlıqnıñ keyfiyeti deñişti, keyfiyetli yarışlar keçe, sportçılarğa munasebet deñişti, federatsiyalar yahşıca inkişaf etip başladılar. Bizim halqımıznıñ iştiragi mıtlaqa olmalı, biz mında yaşaymız, biz tamır halqmız, biz cumhuriyetniñ taqdirinde iştirak etmek ve qarar almaq kerekmiz. Bundan da ğayrı, Aqmescitteki Lokomotiv stadionında ve Kezlevdeki sport sarayında rekonstruktsiyanıñ birinci basamağı yekünlendi. Yaltada esas yengil atletik bazası sayılğan Avangard stadionınıñ rekonstruktsiyası 70 fayıza yekünlendi. Yedi yıl içinde rusiyeli Qırımda yañı sportiv imkânlar açıldı. Sentâbrde Devlet Duma saylavları memleketimiz yaqın beş yıl devamında nasıl yaşaycağını belgilecek. Esli tı yavlâyeşsâ. Eger sen Rusiye Federatsiyasınıñ vatandaşı olsañ, bu ceryanda iştirak etmelisiñ. Bir şeyni deñiştirmege isteseñ, teklifleriñ olsa, iştirak etmek kerek. Fevral ayında federal maqsatlı programma yarımadada amelge keçirilüvi 225 senegece devam ettirildi. Bu ise, umumen alğanda, yollar, hastahaneler, mektepler, sportiv obyektler quruluvına ayırılğan 620 milliard rubleden ziyadedir. Büyük leyhalar çoq, olarğa em cumhuriy, em de federal seviyede qol tutalar. Devlet Duma saylavları bütün memlekette sentâbrniñ on yedisinden on doquzınace keçecek. Liliya İslâmova, Sultaniye Setakayeva, Millet içün. Sportiv meydanlar, qırımtatar mektepleri ve bala bağçaları Bağçasaray rayonı ep qurula ve abadanlaştırıla. Endi yollarnı da tamir etip başladılar. Cumhuriy bücetten işlerge 255 million ruble ayırıldı. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Bağçasaray rayonınıñ Zalan köyünde bozuq yollar meselesi er kezni raatsızlay. Köyde medeniyet evi, mektep, bala bağçası, cami bar. Cemile Zeytullayeva qorantasınen bu yerge 30 yıl evelsi köçip keldi. Biz toqtamay evlerimizni ve azbarlarımıznı cıyıştıramız. Soqaqtan er şey bizge aqıp kele, maşnalar, ayaqmaşnaları, balalar, er şey mında. Endi yoruldıq, taqatımız qalmadı. Bir qaç kün evelsi Gasprinskiy adına soqaqta tamirat başlandı. Tış hizmetçi işlerni aftanıñ soñunace yekünlemege söz bere. Bu sene Bağçasaray rayonındaki yollar baqıluvına cumhuriy bücetten 255 million ruble ayırıldı, olardan eki millionğa yaqını Zalankoyniñ eki soqağı tamir etilmesine, bu Gasprinskiy adına ve Moskovskaya soqaqları, bundan soñ duraqlar ve çöplük bakları yerleştirilüvi meselesi çezilecek. Мы проговорили уже с главой поселения, он Biz yerleşmeniñ başınen subet ettik. Bu künlerde o, qoşma konteyner bakları boyunca qoyulğan suallerni çezecek. Ve cemaat naqliyatınıñ durağı boyunca sualni biz endi Naqliyat nazirliginiñ reberlerinen muzakere etemiz. Bugün avtomobil yollar hızmetiniñ işi çerçivesinde duraq pavilyonları satın alınuvı planlaştırıla. Bağçasarayda qırımtatarlar toplu yaşağan altıncı mikrorayonnıñ abadanlaştırıluvı devam ete. Bu yerde sportiv meydan quruldı, 600 yerlik mektep ve bala bağçası tiklenile. Mahmud Sami efendi camisi, şeerde eñ büyüktir. Onı 1996 sene tiklegen ediler. Başında o, 250 adamnı sığdırmaq maqsadınen qurulğan edi. Amma eki yıl evelsi daa bir keniş zal ve abdesthane qoşuldı. Endi bu yerde bir vaqıtta 900 dindaşlarımız namaz qıla bileler. Rustem Sadredinov, Vatan adlı yerli cin cemiyetiniñ reisi Bağçasarayda balalar içün sağlamlaştıruv kompleksi peyda olması aqqında arz ete. Şeerde endi meydanlığı bir yarım gektar olğan damarta bar, dey. Ne tolko borba. Tek boks degil de, o yerde em gimnastika, masa tennisi ve diger sport çeşitleri bar edi. Daa tögerekler teşkil etmek mümkün, evelleri pionerler evleri, saraylar olğanı kibi. Şimdi böyle şey yoq, balalar nenen oğraşmağa bilmeyler, bütün kün bilgisayar ögünde oturalar. Yerli sakinlerniñ tekliflerini eşiteler ve bir-biri artından çezeler. Ştobu deti mogli zimoy. Balalar qışta inkişaf etmeleri ve beden meşğuliyetlernen oğraşmaq kerek. Yerlilerniñ yaşayış noqtaiy nazarı faal olğanı, olar kelecek aqta, balalarımıznıñ inkişafı aqqında qasevet etkenleri quvandıra. Bağçasaray rayonı köz ögünde deñişe. Regionda em balalar, em de büyükler yahşı yaşamaları pek müimdir. Sabina Diniyeva, Sevilâ Memetova ve Alim Seydaliyev, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Halqımıznıñ oğlu Seyran Suleyman yaşlarğa Vatanımızğa, medeniyetimizge ve ana tilimizge sevgi aşlamağa devam ete. Yañı dünya gazetasınıñ baş muarriri endi 20 yıldan berli neşirni saqlap qalmağa ve inkişaf ettirmek üzerinde çalışa. Gazeta ilk sefer 1918 senesi dünya yüzüni körgen edi, onıñ tarihı devamında serlevası ve urufatı üç kere deñişti, amma er vaqıt qırımtatar tilinde basıldı. Vatandaşımıznıñ yaşayışı ve icadı aqqında Alime Mustafayevanıñ levhası. Serane, baq, bu haftağa Qurtveli Asanov aqqında material azırlaycaq ediñ, azır, azırmı o material? Elbet, elbet, azır. Yañı dünya gazetası baş muarririniñ er sabası çoq yıldan berli aynı böyle başlana, vazifelerni ve maqsadlarnı belgilemek, çoqtan-çoq maqale ve tercimeler, bir qaç neşir etilgen kitap. Seyran Suleyman toqtamay çalışa. Men kimerde aqşam ya da gece oturıp ilham kele, men oturam bir maqale yazıp başlayım. Yani bizde mına bu çerçiveden çıqamız biz, yani doquzdan altığace. Yani icadiy iş olğanı içün er angi saba turıp aqlıma bir şeyler kele, yazap, yazıp alam degenday. Onıñ içün kün boyu, atta ki kimerde gece çalışamız. Çünki bu kerçekten de icadiy bir iş, insannı ruhlandıra. Çünki men özüm icadiy bir insanım, onıñ içün begenem bu işni. Medeniyet, urf-adetlerimiz ve ana tilimizni saqlamaq, levhamıznıñ qaramanı içün eñ müimidir. Bu sene Seyran Suleyman Yañı dünya gazetasında çalışqannıñ 20 yıllığını qayd ete. Neşir er cuma biñ nusha tirajı ile basıla. Bu dünyada tolusınen qırımtatar tilinde basılğan yekâne gazetadır. Mında tamır halqnıñ yaşayışından eksklüziv malzemeler derc etile. Balalarğa büyük emiyet beremiz, yani çünki bizim kelecegimizdir. Mına, dülber deñizi, dağı, em de bağçası, bağı, çölü, bayırı, qırı, menim Vatanım, Qırım, dep yaza şair İsa Abduraman balalar içün yazğan şiirinde. Ondan soñra bizde, meselâ, tasil, edebiyat, Maarif, din, sanat, medeniyet kibi mevzular da aydınlatıla gazetamızda. Gazetanıñ birinci sanı 1918 senesi çıqqan edi. Sürgünlik devrinde o kerçekten de halq neşiri oldı. Ağır künlerde vatandaşlarımız gazeta saifelerinde ruh köterici malümat tapıp, taze haberlerni oquy ediler. Milletimiznen beraberlikke gazeta Vatanımızğa qaytıp keldi. Yañı dünya gazetası öz yüz yıllıq tarihında üç kere serlevasını ve üç kere urufını deñiştirdi. Ve tek qırımtatar tili deñişmedi ve deñişmey qala. Seyran Suleyman emin, er bir adam sevimli işinen oğraşmaq kerek. Azerbaycanda oldım, Qırğızstanda, Qazahstanda, Özbekistanda. Men er yerde gençler anda öz ara ana tilinde laf eteler. Dünya qadar Türlü gazetalar, neşirler, kitaplar olarnıñ öz tillerinde çıqa. Men deyim, biz, biz ne eksikligimiz bar? Bizde de olmaq kerek milliy televideniyamız, gazetamız, kitaplarımız. Onıñ içün ve bunıñ yaşaması içün epimiz öz issemizni qoşmaq kerekmiz. Seyran Suleymanğa işanalar, onıñ maqalelerini sabırsızlıqnen bekleyler. Baş muarrir işine eñ yüksek qıymet kesüv bu oquyıcılarnıñ sevgi ve ürmetidir. Alime Mustafayeva, Aziz Nemetullayev, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi, kelecek yayınımıznı qaçırmañız.